доттагӀий, накъостий. ХӀинца вай дӀайолалур ю. Вай шахматный турнира. Шахматный турнир. Толам. Хьалхара меттиг, шолгӀа меттиг, кхоалгӀа меттиг яьккхина болу нахана совгӀаташ деш долу мероприятие дӀайолалур ю. Шахматный лелашийна дуьхьа зене де. Вай. Не, да, ма вожа, рах, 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 рах. Красная кнопка. Всё. Легче он сам. Всё, это первое. А, детей. Это детские. Да, внимание. Вызывать. Да. Накъостий. Тахана вай хуьлда хилла волу къийсам шахматный турнира хьалхара, тӀаьхьара меттиг хилла, мел хьаяьккхина, хьан хӀун совгӀат хазна мегаш хилийша. Тахана хьалхара меттиг яьккхина Марсаков Абу. Абу, награждение и совгӀаташ луш верг гӀараваьлла илланча Хусайн Бетельгериев ву, заведующий кафедрой иностранных языков, учёный, стажёр Сорбонны. Тренировать. Награждается грамотой и почётным призом. Достойная смена. Сурт, собар де, да. Включается. Ӏилманча, заведующий кафедрой иностранных языков, стажёр Сорбонны, преподаватель французского языка здесь уже, в Париже и в Ницце, Хусейн Бешгиреев. Шу массо а марша догӀийла, суна дозалла хета, со кхайкхар кхуза, шу довзар. ТӀаккха уггар коьртаниг суна хӀун ду ала луур дара вай кхуза. Дозанал арахьа вай махкана генахь вай Ӏаш долчу хенахь вай хила езаш йолу Ӏалашо. Уггар коьртаниг вай маршоне арабаьккхина некъ буй, оцу новкъахь мел верг цхьаьна хила езаш. И уггар коьрта ду, вуьшта хӀума, цхьацца кӀезиг хӀуманаш дац вайн юкъе, цхьа барт бохуш ду. Уьш дӀа а даьхна вай цхьаъ хилча, и чӀогӀа дика хӀума хетар дара суна. И ца хуьлий, вай некъ а чӀогӀа чолхе, беха а хир волуш бу оцу маршаллин некъ, дуьйцу ас. Иштта Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Аса кхузахь айса лелаш долчунна тӀехь массо а иза, урокашкахь, занятишкахь, нохчийн мотт, французийн мотт хьоьхуш ву со оцу Ницца олу гӀалахь. Цигахь ас гуттар а дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча, нохчийн урок ас лучу хенахь вай гимн Ӏама йой, и олийта ас гимн. Вай нохчийн буьйсанна борз ехкаш бохуш йолуш ю иза. Французийн мотт Ӏамочу хенахь хӀокху Марсельеза олуш французийн гимн ю. Иза локхуьйту ас Ӏама яйча, иштта и хӀума леладо ас. Муьлхха а хӀума вай деш долу хӀума политик юкъара яьккхича, цуьнан кхачам хуьлуш бац, массо а уровень ю, уровень хӀума цунах. Оцу тӀехь политик йоцуш цхьа а хӀума дац, цундела хӀораммо шен-шен меттахь оцунна ойла а еш, иштта и некъ бича вай маршоне кхочур дара аьлла хеташ вара со. Оцу тӀехь Дала барт цхьаъ бойла вай, хӀораммо шен дала бичахьана гӀуллакх хир долуш ду аьлла. Сайгара иллеш, байташ, уьш кхача а ца еш, цкъа а кхача а ца луш, уьш дӀа хоьцур ю оцу маршаллин новкъа дӀа. Хьалха дуьйна массо а Европера, кхузара нах вовшах а тоьхна, массара а иштта вай шуна дуьйна ваьллача Муса Каус, куьйгалхо Руслан Тахаев, вай дош. Ich will mich bei euch allen bedanken, die heute da sind. Ich weiß, dass viele von euch nicht die Zeit hatten, aber ich danke Ihnen, dass ich trotzdem euch die Zeit genommen habe. Wir haben uns heute hier zusammengefunden und wollen uns unseren echten Menschen mit Bescheiden aufmachen. Иштта вай Дала тӀаьхье. Daran, wir heute dann diese Zeit damit verbringen, dass wir über unsere Eltern reden. Und ich hoffe, dass es ein schöner Abend wird. Danke. Иштта хӀара суьйре соьца дӀахьош ву яздархо а волуш, поэт а волуш. ХӀокхеран шен книгаш чохь Сайд-Мухьаммада гайта вай халкъан гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла. Хачкаев Сайд-Мухьаммада аса дӀахьо. Вай халкъан яздархо а волуш, сийлахь Зелимхан Яндарбиев тахана, цуьнан эсар хӀара суьйре. Кест-кеста Зелим вовзар, везар, къамел иштта цхьаьна догӀуш дара. Чимаев Руслане, Айдаев Ӏийсае, иштта вай маьрша долуш, вай муха хир веза. Зум ца йо. Я вот это холодишь, да, я? Иштта, хьажа цхьа идея яра сан, хӀара идея ас юьйцу. Просто чисто. Давай, давай. Вот видишь, он один иштта, да? Интересно. Штатив йолча, э? Штатив йолча, э? Штатив йолча. Да. Окей. И цхьана юьртахь, оцу юьртахь цхьа хазне сан чӀогӀа йолу, тӀаман дакъа а лаьцна, и кевнаш, верен, цхьа къонах ву, Аьрзу боху цӀе а йолуш, тӀаккха цунна шен доттагӀа, Маккхал боху мотт доттагӀа хилла цуьнан, тӀамтӀа дийна, тӀаккха цуьнан тӀехь йоӀ ялийна нисделла кхунна. И йоӀ а, я хӀара кхуьнан везаш ца еана а дуьйна, хӀара къонах волуш, хӀара цхьа дика адам долуш дуьйна, ларам долуш, шен кхин йолу тӀехьийза кӀанти, ларам болуш, тӀаккха кхеран чохь шорта ялх-ворхӀ бер а ду дуьйна. Иштта царна а гӀо-накъосталла хир дара ша, некъа тӀе бов яьлча дуьйна аьлла, иштта еана ю хӀара цуьнан. ТӀаккха цу метте нисло хӀара Аьрзу бохучунна ваша молла. ТӀаккха молла массара а шайн ахчанаш хьа а эцна, Турци дӀадоьлху вай, кхузахь Ӏийла, бусалба пачхьалкхе дӀадоьлху вай аьлла, массарна и агитаци а юьйцуш, иза дӀабаха кечло. Меттах тахца, тӀаккха кхуьнан, кху шина бер дац, я хир ду аьлла. Дика бинча цӀе бу, ю, бахьанца. ХӀара цуьнца хьаьгӀа езаш ю, нохчий ду. ТӀаккха иштта шен гӀайгӀа хьоьцу цуьнан, шен йишех, вешех, даймахках яьлла дуьйна, тӀаккха цуьнан кхин тӀаьхьало йоцуш дуьйна, майрачун царна хьаьгӀа езаш ю. Иштта дуьйна, и меттиг йолуш, оцу цхьа Ӏуьйранна, оцу Аьрзус олу оцу шен зудчуьнга: «Асет, кечвелла гӀирс», дуьйна. Хьайнах йийшар яхь, сан Москвахь хьавеана. Дела, Дела, йийшар ма йийшар ас. Дела, Дела реза хуьлда хьуна, ма доккха хӀума ду ахь дерриг халкъана дина. Вай, но цхьа гӀалат яьлла хьоьца, Дела. Мила гӀалат ю шега яьлла? И аххара хьо ву, Дела, со вац, яьлла, просто и Дела. Сайн мама Дела, Дела. Дела, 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 я аххара, хьай, Дела, аххара, хьай, ас тахана ягор хьуна. И просто хӀума дац. Авторство, это огромные деньги, это популярность, это Ахчан тӀехь ваьлла, бохчан тӀехь ваьлла. Иза вацара дарж луьйцуш, дарж къуьйсуш. И дийца луучарна и дийцарш дитира цо. И даржаш къуьйсучарна и даржаш дитира цо. Зеламхах лаьцна дуккха а ду дийца. Ши суьйре хӀоттаелча а дийцина дер дац Зеламхах лаьцна. Цара цу къонахоша онда дитара къоман тӀехь. Цу луьра боьдучу тӀамехь. Мел а чолхе хан шайна тӀекхаьчча а, цхьа а и къонах воьхна ца хьаьвзира. Ла илаха иллаллахӀ, цу къонахоша бехара, оццул халачу чолхе шайша мел дисча а, шайн кийра бузоза марханаш кхобуш, лайша и къонахий. Ас шуьга хьалха элира тара, суьйре дӀайолуш, цуьнан кхузахь я Зелим гергара нах. Зелим. Делахь замано бохург иштта вай цхьа вовшах буьту бохург, иштта замано йолчу хенахь. Зелимхан уллехь нисделла со. ХӀокху динчу къамел тӀехь догӀуна юха Зелимха ала хӀума чӀогӀа хала ду. ХӀара шен цуьнан охьабовлуш чохь яздан хӀокху журналист йолу хӀокхара. Шен хаар тера къамел ди. Цхьаъ эр дара ас Зелимха лаьцна. Зелимха цӀена стаг вара. Вай догӀуна и тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, хьаьжцӀа вовшийн тӀаьхьа дийца ма дуьйцура иза. Зелимха шен чу хӀусам йоцуш, Дала гечдойла, шен велла, шен Салман кертахь Ӏаш вара. Оццул кӀентаг вара иза, я квартира яцара, хӀун хир яцара цунна. Бакъдерг дӀаолуш стаг вара. Цкъа дона иштта цхьа хӀуманна юкъахь нисделла. Аса хӀара Зелимхан дона делахь иштта Ӏадаха дезаш ца вара, политикехь вара хьо дона. Жима кӀеда-мерза хьо хӀун дара техьа дона, буьсту доӀа къамел аьлча. Цо элира, вийла а ваьлла, Жовхар цхьацца, вай цӀахь камерчу хьайна Жовхар дона, цхьа нах дуьхьал вуьйш. Ша ца аьлча, аша ца аьлча, цхьамма ца аьлча долу аьлла. Доцург шен тӀаьхьа дуьсур дац. Цхьа дона дитт буху хӀоьттина хьо лаьтташ ма хӀу. Дона, хьо чохь дуккха а бу, Туркулла а баьхкина, хьан баьхкина дона, кхин нах бу хьо лаьтташ дона. Цара дешка эр ду. Царах дона, Зелимха цуьнца цхьалха чекхвала вай дона, президенташ. Цара муьлхха а, вай чекхвала Зелимха дона, тахана Зелимха творческий вечер ю вай. Иштта хила барт бу. Иштта. Суьйреш дона, 25 хӀинца 7 мартехь. Дала дела Аслан, де а хила, Берлинехь. Дала халкъаш, это как что вы, да, Вуьззинчий къоман кӀант, воспитанник, что это чӀогӀа массо а обуш дийцуш дела, член. А Зелимха оцу хенахь, вай цхьацца, цхьа недовольный народ дукха аьлла, союз писателей, ух, я политика, поэтому массанхьа вай дӀабалла, дийцира. И партия, Вайнахская демократическая партия. Оцу партияса независимо деш. Ай, хӀунца юкъе хилча бала хӀума. ТӀаккха вай городе чубаьхкича вай хӀума эшна аьлла, оцу леррина бохуш дерг цу чӀогӀа дела. Это Абхазия, Гуржи юкъе гуржаш тӀом бу. ТӀаккха чӀогӀа хилира цу, ас хӀунца Абхазия, Гуржи юкъе а хӀума лаьттара, патрон боху, те господин боху. Оцу керстан дуьхьал шен бахаца, оцу герзматтан маттаца тӀом беш верг илланчу. Варакъ и бохуш со хиллачу декъе а вилли. Сан синавас ма е, нахала сан хилар. Дукха ду къаьмнаш, къаьмнашна шайн даймохк беза, маршо ю кхоьллина еза, деза ду кхоьллина лаьмнаш. Кхин даймохк хир боцу Дела, и ларба доьналла елла, и беза нохчийн дог делла, бусалба вай долу Дела. Цундела ас даим олу, ахчанах ца бухку даймохк, бахамах ца хуьйцу даймохк. Хьан цӀийца цхьаьна и хуьлу, лай хила кхоьллинчу наха тӀом шайна ца оьшу боху, мостагӀехь ницкъ сов бу боху, царна кӀел сов ца вай боху. ГӀазотехь эгна и кӀентий, шайн синош ца дезаш хилла, ца дезна безаман илли. Лай арахь цӀий Ӏенош хилла, уьш бицбан дуьне ма бойла, сийлахьа турпала кӀентий, ялсамани шу хӀусам йойла, берд санна лаьттина кӀентий. Дала сий дойла, Зелим. Туьканахь хьалха цхьа дефицитан хӀума хилча, денна а дуьйна хьан олу со, мохь тоьхна лаьтта бу кхача йолу со, сайн дагара бала дуьненна хаийта йолу со, ца хуучарна довзийта йолу со. Со йоккхийта аш, ас дуьйцур ду, довзуьйтур ду боху. Иштта дера. Амин. Амин. Хьайоцу. Амин, ахча дича, сцена ницкъ бу. Мел боккха ницкъ бу цу Халид, хьуна а дина, Дела реза хуьлда, хьуна а совгӀат доху, Халид, дина. СовгӀат доху яц суна. ХӀинца рогӀера байт дӀайоьшур ю Жабраилова Ясминас. Яндарбий Зелимхан къоман турпал кӀант, хьо хадийта дукха а ду кхача ца далал, ахь Кремле гайтина майралла, дозалла суна хьо хьехаро вийхо тахана. Машаран новкъахь къахьегна Зелимхан, махкан дуьхьа са дӀадала кийча хилла къонахь, даймахкан гӀаролехь къахьегна турпалхой, АллахӀо гӀазот къобалдойла хьан. Со жима елехь а, суна дукха а дойса, ахь лелийна некъаш йийцина суна. Йиш яла Дала сан, оцу дашо йозанчу цӀераш язъян. Ас дош ло, валлахӀи, сан кийра са мел ду, биц ца дой буьйцур бу цу Дала мукъалахь. Яхархо Абу-Бакарна а хаийта йолу со. ХӀинца Эш яха, иша дитарха, байцуш болчу капесса цара бачинца болчу, цара амал шех хила вайна, цара тилар массо хила вайна, цара тилар хилла тахуш кхана, цара базаш къулла дара. Вай са деар дац маьрша, чуьра доьзал бу аравалийтар дац вай маьрша, вай мохк маьрша ца хилча, вай ма хаьа. Оцу тӀера ду вай къоман Дала делла совгӀат вайна, и маршо лакхаяккхар вай цуьнан кхетамехь. Марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо бохучу кхетамца вай сица чӀагӀделла ду иза. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Зелимха ма-дарра ала лаьа суна, цхьа маршонан ойланаш яра белахь дуьйна соьгахь баккхийчара хьакхачийна. ТӀаккха и хан иза Горбачев веана хан яра иза, со иштта доьшуш лелла аьлла, Россин цӀа вирзина хан яра, цӀахь берш адам ца девзара тхуна суна, сан юьртара ара иштта армехь доьшуш хилларг бен и ду нах ца бевзара суна. ТӀаккха со вац кхин воккха, 20 массо а ду сан тӀаккха. 25 шо, 26 шо долуш ву со, заман чохь. Иштта вай нохчийн къам оцу маршонан некъана цхьа меттах долуш доцуш, цхьа хорам болуш вара со. Горбачевс хеста а деш, соьга дешна, иштта армехь хилла нах бевза суна. Дика ду и кхо меттиг ю хьуна. ХӀара шен кӀошта а ю. И 300 дуккха а нисделира, цунах боккха кӀарниг хилла. Юха тхайн жимачу волчу цунна тӀехь дуьйцу дистхуьлуш Ӏийна. Со ара волу, чуьра ара волуш, сайн иштта кӀарниг иштта белш тӀе а тесна. Дика дилли вайн массарна дӀавахийта иза дӀавала аьлла, да. Иштта дона вовзар хилира Зелимха вай. Ма аллара дуй, муьлхха дерг, бакъдерг дӀа а олуш, къонах, дӀахьер беш болу дела, дӀа ца бахийта, там ца хилийта. Оцу чохь яздина, оцу партий чохь вай. Дала вай массеран тӀаьхье беркате йойла. ХӀара даьхкина сагӀа церан синош тӀера Дала къобалдойла. ХӀара вовшах мел тоьхначунна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Хьалха накъостий, вай нах ламазан пауза яйти. Зелимхин творческий вечер яра тховса. Писателя, поэта, дипломата, тӀаккха иштта нохчийн къоман хилла президент, цуьнца ларам беш вай долчу хьошалгӀа баьхкина Францера, Голландера, Германера, тӀаккха Польшера, иштта дукха шен гергара нах бара баьхкина. ТӀаккха и цунах дагалецам беш, цунах дахарех лаьцна массо а агӀор къамелаш а ди кхузахь, массара а вистхилла, иштта цуьнца ларам беш баьхкина хьеший, Бетельгериев Хьусен веана, цуьнан дешнех иллеш а олуш, иштта кховсар хӀара буьйса дӀахьуш ду-кх вай кхузахь. Дала декъал войла Зелимха, Зелимхас арабаьккхина некъ чекхбаккха, и некъ безаш а, шарт нохчийн кӀентий, Нохчийн зударий а хилар гойту тховса хӀокху буьйсано, цуьнан ларам беш хӀокху гулделлачу адамо. Иштта массарна кхарна баркалла а олуш, хӀара буьйса дӀахьуш ю олу цхьацца. Оцу наноша, оцу йижариша мохь тухур бу, уьш боьлхур бу, уьш тийжар бу. Деара-кх вайна хӀара бала, вайна эшахь деара. Йолу дуьне цецдоккхуш, гайтара вай къоман турпалла. Хьалха цхьа хӀума ала дара сан. Со Бакохь вара. Вай хьалхара тӀом чекхдаьлла, Аслан веара цига. И дозанехь хьа а эцна, тхо Баку чу баьхча, Гейдар Алиев Сами Азербайджанехь йина встреча яра. Оцу встречи чу вахара со а, Аслан. Из рук Маргарет Тэтчер получил для тебя меч рыцаря. И он за ним повторно летал и привёз его и доставил тебе. Второе. Когда азиатские все журналисты собрались, и лучший военный, который за мир избрали тебя, он привёз тебе золотую грамоту в золотой раме. Я к чему это говорю? Я тебя прошу, Аслан. Сейчас будет, я бывший первый заместитель председателя Совета министров СССР. Я третий человек СССР. Сейчас вам будут навязывать выборы. Я тебя, сынок, прошу, не иди на выборы. Эти выборы делаются не для того, чтобы избрать президента, а для того, чтобы тебя погубить. Такого не было. Я, когда Залихан повернулся, и он сказал, сейчас он ему скажет, конечно, я столько не выпью, сколько ты пьёшь. Я боялся, что он это скажет. Верил, что он 87-го года, 5 сентября. Ассаламу алейкум. Нах догӀу массо. Дала реза хуьлда шуна, тахана дийне даьхкина. ТӀаккха гӀайгара массаьрга, хӀара хӀума лелийначунна, хьалха лаьцначарна, хӀара хӀуманна дог дезачарна, хӀокху бахка а бохуш, и дага а бохуш, лаьцначарна Аллах реза хуьлда шун массарна, Дала сий дойла шун массеран. И виц ца валана, и шун виц ца велла, шун хаза а хета шуна, ткъа тхешаш хилла ца Ӏаш, вай мехкан юкъа стаг вара иза, юкъа къонах вара иза. Цундела Аллах реза хуьлда шун массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла хӀуманна. Дуьйцуш дерг, Лева Русланас. ХӀинца Русланна хаза дац аса дуьйцуш дерг. Суна цхьа а лара баккхийчаьрга, къаьсттина баккхийчаьрга. Зим ладогӀа, хӀунда аьлча вай цхьа вийца даьхкина делахь, Зелим хьехо даьхкина делахь, вай ладогӀа деза мел дуьйцучаьрга. КӀез-кӀезиг кийсак ю. Хьан зударий хевшахьа шу бага хьаьвсина. ХӀокхахь хӀокхунна чу еш бехк ма била аса алар. Хьеший, шу марша догӀийла. Зелимхан Дала декъала войла. Шу дӀа мел хиларнаш, шу дӀа чохь болчу Дала декъала войла. Ткъа кхина суна дагайогӀу, за оцу со Зелимхан уллехь ву. ХӀинца со хӀокху микрофон хьалха, камера хьалха лелла вац, ца хӀиттина вац со, цкъа а Жазирехь ткъа шо хьалха интервью елла ас. Иза Зелимхас ву аьлла. ТӀаккха хӀинца шолгӀа ву со, ткъа шо даьллачул тӀаьхьа. Я суна оьшуш яцара, Зелимхан уллехь со лелла дела, ара а ваьлла, цуьнан директор службы безопасности хилла ву со, цӀахь хилла ву, и дӀаваьлча цуьнца ара ваьлла а ву, и дӀакхаллале тӀаьхьа цуьнца а цхьаьна гӀан яьккхина а ву. Ну, вай барт хилла Арсанал чохь. Цхьацца дӀа а уьттуш, схьа а уьттуш, и олуш, важа олуш, хӀуманаш хезо хьа. ТӀаккха суна со цӀехь Ӏийна хилар, хӀинца со юкъа а ца хетта, суна гӀоле хета бакъдерг дийцича. Ас хӀинца Зелимхах доцца эр ду бакъдерг дийцича, дийца дукха а ду. Зелимха, массара а аьлла аша, цунах дерг. ХӀокхара аьлла, тийна чо хаза аьлла, муьлхха чо хьалаттина шу аьлча, говза хаза аьлла цо. Наг ялла а йоккху, тӀаккха юха йолуш, гуш ма дай иза. Ну, вайна ладогӀа хиъча. Зеламха къонах стаг вара, шеко яц иза тӀехь. Аша дийцинарг ду иза. Делахь цхьанне арадевлира тхо, ша, Асланца цхьа указ даьккхина, дозанал араволуш ву ша, тӀаккха накъост ву шена аьлла. Цхьа шеко яц, Дала мукъ лахь, накъост ву. Тхо арадевлира, тхо аренца а лелира. Цо цӀа а вахара со. ТӀаккха суна хӀокху чохь болчарна ца хуу, цхьанна а ца хуу, ала лаьа цунах дерг. ЦӀа веача, со цӀа хӀунда ваьттина шуна аьлча, Шамлина а тӀекхача, Арсана Вахина а тӀекхача, Зеламха, Аслана а тӀекхача, хабар иштта, иштта ду. Шайн вешина Сулейманна а тӀекхача. Цуьнца долу отдельно цхьа йистхилар дара тоже. ХӀокху хиъна шу, Сулейман. Суна мел хьан микрофон хьаэцча, бакъдерг дийцира хьо чохь, бакъдерг, только бакъдерг. Ас хӀинца тоьчу сан къамел. Со Аслане ала эр ду ас. Ша ваьлла, тхо Дубайхь дистхила тхо. Катарехь телевиденехь вистхила, дуккха меттигаш баьхкира, журналисташ баьхкира, корреспонденташ баьхкира. Цхьа ши кӀира, янехь кӀира, денехь кӀира, но бизнес а хабар. КӀентий долуш суна. ХӀун хабар хьо вай? Иштта Асланиг ша и зуда, тхо арадолу цхьана баттана бен арадолу дац, Зеламха цхьанна Ближний Востоке вахийтина вацара, хьан вахийтина вацара, я хьан бахана а вацара иза. Баттана ма вай аьлла. Сабар цӀахь накъостий. Цуьнан бара. ТӀаккха хӀинца шен гӀуллакх дӀадаьлла, шайга тӀедиллина ду Аслан. Ша хӀун де алахь цуьнга, тӀе кхаьчча Аслан. Ша хӀун де? ЦӀа вогӀу ша, хӀун до ша? Со цунна тӀе а кхаьчча, Асланца, ма вола ала цунна цӀа. Хьо цӀахь чулла цигахь гӀоле ву. И гӀоле ву, хӀунда аьлча вайн массарна хаьа цхьа хӀума. Мел дика яздархой хилча, мел дукха уьш хилча, тамаме книгаш язде мегар долуш цхьа ситуация, цхьа случай яра цуьнан. Кремлехь цо йинарг, вай хӀун ду аьлча. Кху дуьнен тӀехь боккъала аьлча, шайн лулча еша а еш, шайн лулча хьовса а хьовса. Российский паччахьна тӀе а вахана, Кремль чу а вахана, и паччахь шайн лаьмнашка хьала а гӀаьттина, шайн дуьхьал вахана а хаьа, къамел дина Зеламха вац, ваций? Вац. Оццахь и тоьаш ду кхин ма ца хилча, кхидӀа дӀадаьхьна хьехор дац. ТӀаккха вевза дела, Ӏарбошна а вевза дела, массо а бусалбанна а вевза дела. Оцу Ӏарбоша хӀун аьлла шуна аьлча, Зеламха цхьаьна хилча шуна. Хьо нохчийн кӀант ву, бусалба нах, дуьнен тӀера бусалба нах борхӀиттинчу хьалхалгӀа, хьо даьхьаш дац хьуна дистхила, хьо тхайн чохь дистхила ца даьхьна, олура цуьнга. Иза вайн нохчийн кӀант ву, иза кхин ма ца хилча хьуна. И нохчийн кӀант сий дан вайн хаа деза, кхин ма ца хилча, хьо хабарш ца дийца. Ас шу къинтӀера довла иштта аьлла, зимма хӀора волуш ву, дан бос, ша къамелаш дан марзо вац, микрофонаш эш а вац, хӀокху тӀехь езар йолуш вац. Ну, бакъдерг бакъ хила беза. Аслан цига хьаяьлча, со дӀаваханчу хенахь, хьо Дубайхь дара. И цо цхьа а вайтина вацара, хӀокху эцу бохург Ближний Восток аьлла. Аха, хӀун боху? ХӀун боху Аслан? Цо элира, цӀа тӀом бара кхетташ дӀабоьдуш. Баа бара гӀалахь бара, халчу вуьтура, халлара а вара. Иштта-иштта хьал дара, Аслан тӀе а кхечира, мукъана Ӏалаш тӀе а кхечира, хьан вешин тӀе а кхечира. Хьоьга Аслан со аренца сацабаккха аьлча, Зеламха хилла йолу первый цуьнан, цо хьоьжуш вай, со тахана а ву шуна, массаьрга хӀуьттуш хьоьжуш, цуьнан дуьза, хӀуьттуш дуьза хьоьжуш. Рассал хьала а иккхина, бӀаьсса гӀоле чохь, бӀаьсса гӀоле, хьасар то, бӀаьсса гӀоле. ХӀун де боху, кхидӀа хӀун де боху? Хьо арахь гӀоле ву боху, хьо арахь дийца хьо дика хӀума ду боху, хьо вевза, ша кхин ваьлча иштта дац. Иштта жима халча а хӀоттина, цхьа кӀира дахьара цо догӀу. ТӀаккха кхидӀа некъ бира цо эццахь. Кхоадара бӀаьсса вале со цӀа гӀур ваьлча, хьавеа иза, кхечу пачхьалкхе ван, иза Катаре ца ван, Катарахь паччахьо шен хьаша хир ву. Ша хьоьху шайн хьаша хир ву, хьан волу ала, со вахана яра цига со тӀекхаьччара, иштта ала цуьнга, иштта дӀа аьлла, иштта хьавеана Зеламха. Цунах дийца истори сан боккъала а, дика а йолуш, дуккха а ю бакъдерг дийца. Тхоьца цхьаьний хан яьккхина аренца. Ас хӀунда боху шуна аьлча, Ӏумаре хаьттина, Дела реза хуьлда цунна. И хилла боху бетташ асхьабаш. Цхьа эскар хьалаваккха, эмир везара шайна, мила воккхур вара те бохуш. Эс, шайн чохь болчаьрга, асхьабаш. Цара тӀаккха цхьана ойланаш еш хилла цара. Шайна карош ца хилла, юха шен дагавелла аьлла, боху Ӏумарс. Хьенех ваккха везарг хьалха. ТӀаккха ма нийса боху ахь, аьлла боху кхечу асхьабо. И эмир лоьхуш ву ша Ӏумар ма вай иза. ТӀевезна хаьттина боху цуьнга: «Хьуна вевзий хьенех, ша цӀе яьккхина, хьуна вевзий?» «Вевза шена», аьлла боху. «Муха вевза хьуна иза? Цуьнца аренца хилла вуй хьо?» «Вац», аьлла боху. «Цуьнца йохк-эцар лелийна вуй хьо?» «Вац», аьлла боху. «Цуьнца цхьаьна хан яьккхина вуй хьо, цхьаьна Ӏаш?» Вац аьлла боху, ца вевза делахь ваха. Со Зелимхас аренца лелла ву шуна, цуьнца цхьана хан яьккхина ву шуна, суна дика вевза, дийца дукха хир долу дела, со хӀокху тӀехь. Сан дехар дара массаьрга а дона. ЛадогӀийша шо кхочу, муьлххачу хьадисчу, цхьа дош суна ала дерг, хаза дош, шуна дӀадилхар ду иза, кхин ма ца луш. ДӀадилхар ду. Хьеший шу къинтӀера довла, иштта къамел дара. Кхин хьуна Дела реза хила, со хьоьга хӀара йош Ӏа, ахь къамел деш, митингашкахь, гӀарчӀара къонахчо санна, ас хьо чу хьажал хӀара шу нохчий, ала а волуш. ХӀо чохь кегий зудбераш ду вай хьадогӀе, цхьа стих йийца яц, муха йийца, и цхьана дас-нанас Ӏамийна ю йоӀ. И ю-кх вай тӀаьхье, и ду-кх вай хир дерг. Иштта бен хуьлуш ма дац иза. Дела реза хила кегий бераш Ӏамийначарна, Дела реза хила собарне садош баделчарна, сада. Ассаламу алейкум. ДӀа ца лаьлла. Сайн уьш оццул дукха безаш, уьш болу дела, уьш сайн дукха ма беза, сайн уьш хаза ма хета, церан зударий иштта хаза ган лаарх суна. ТӀаккха и зуда хаза ца хилча, оххой, дера дахь. ХӀара сан даг тӀера вуьйш вахажахь, хазалла валло шоккхина зуда. Кхин йогӀуш яц аьлла, хетара суна. ДӀачекхдоккхур ду ас. ТӀаккха со йисина йолу дела, хӀокхо шена везачунна ца дуьйцу теша аьлла, и даг дара ма кхоьлура со. ТӀаккха кхеланге олура ас, юха Ӏа ма ца лорий, журналистийн баго шу ма йий. Дера дахь, хӀара зуда хьайн юьртахь а, и гӀала хьайн зуда ялехь, олура ас. Ӏа ца лора со. Амма массарий гӀора яхь висийта хилар. Хьо лаьцна хьалхара меттиг елла хьуна висийта. Дика ду, Зиядин, дош хьоьга. Дош долуш шуна Дела реза хуьлда массарна, дош даларна, хьеший, шу массо а марша догӀийла. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Тахана со а дуьйхьна, ца вуьйшучарна вовзийта лаьа суна, вай правительствехь Жохар волчу заман чохь, цу правительствехь болх бина ву шуна со дуьйхьна, первый зам вице-премьера, Хьусейн Исами цигахь дуьйхьна. Зеламхин кабинет, кхаа кабинет дуьхьа догӀу юуш дуьйхьна, белхаш бина ду цхьаьна дуьйхьна. Тахана дуьйхьна хӀокхуза Ӏаш веана дуьйхьна, Матей дуьйхьна, цхьана хенахь дуьйхьна къа а хьоьгуш, дала дезаш долу дуьйхьна, хьакъ дӀа а луш дуьйхьна, тӀеман тӀехь, переговорашкахь дуьйхьна, цхьаьна нисделла ду тхо дуьйхьна, хийла дуьйхьна, Аушев Руслан волчу цхьаьна дахана, цига тӀеман тӀехь бохуш, переговорашкахь нисвелла со цуьнца. Суна баркалла ала луур ду, Матей. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла хьан дуьйхьна, массо а тӀеман тӀе дойла, Дала сий дуьйхьна. ТӀаккха тахана шуна шу а марша догӀийла дуьйхьна, шу тхан йижарий ду-кх дуьйхьна. Дала дукха а Дала дойла шу дуьйхьна. ТӀаккха Зеламха вийча, ала дуьйхьна, Зеламхин шорта ду дуьйхьна, тахана гӀовши харча а хьаьрчаш, дуьхьа доьгӀна чу а доьгӀуш, дага а дуьгуш, Зеламха кхо Ӏийна ду дуьйхьна, Зеламха лаьцна кхо чохь дуьйхьна, кӀенташка къамел дина дуьйхьна, дика къамел дина, Зеламха лаьцна дуьйхьна, турпал кӀант доьрна а долуш. Цо хьакъ ма аллара, оцу Москва чохь кхин хӀума ца аьлча а дуьйхьна, дӀа а оьцун дуьйхьна, шен дуьхьал охьа а хаийна дуьйхьна, гӀарчӀ а дуьйхьна, важа дӀа а ваьккхина дуьйхьна. Как президент, президент шен дуьхьал хаийна хӀинца дуьйхьна, тоьшна дуьйхьна, чохь къамел дина дуьйхьна, шайн переговораш чекхъяьхна дуьйхьна, арабевлла уьш оцу чуьра. Дала сий дойла церан, Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла церан. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Дала сий дойла шун! Дала тӀаьхье бехке йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай. Дела реза хуьлда шуна массарна. Вай Хьусайне цхьа илли а алийна, кхуза цхьа совгӀаташ дара нахана, кхуза дакъа лаьцначарна, кхуза юкъара баьхкина хьешашна, цхьа иштта теман цхьа хӀумаш яра, иштта царна совгӀат, Хьусайне, шуна еза цхьа ши илли а олийча, тахана суьйре ерзо ю вай Дала мукъалахь. Хьусайн. Со кхуза цӀера довла ма дай, цундела хӀинца ас аьлла долу илли вай цӀера довлар хьокъехь ду шуна, цунна ладогӀийша дика. Аса микрофон так аьлла, Ӏаш хуьлий, дика хазар ду шуна. КӀентий, цхьа дехар дара массаьрга, хӀара кхузара микрофонна намуз приспособленный яц. ХӀинца Хьусайнас чӀогӀа доьхуш, массарна а хазийта цхьа илли эр дара ша, цу таппа аьлла Ӏийча Ӏанна. Цхьа жима тийналла хӀотто йиш юй вай? Дела реза хуьлда шуна. ДӀайолий, дӀайоьду зама, схьайолий, схьайогӀу зама. Дегадеш бу пагӀаш амалш, дегадеш хьожале лама. Къарахум лаьтташ ду рагӀу, чекх са гуш массо а агӀу. Суна мел дезначу нехан доӀанаш тхо кӀелахь дехаш. ТӀебогӀуш некъ а бац цхьа а, тӀекъовлуш некъ а яц цхьа а. ХӀусам яц, хьаша ца кхойкху, маьждиг дац, молла ца кхойкху. КъарагӀум лаьтташ ду рагӀу, чекх са гуш массо а агӀу. Суна мел дезначу нехан тешнаш тхо кӀелахь дехаш. Иштта ю со вина петар, со ваьхна, со вайна четар. Со цуьнан цхьа аз ду, цхьа чов, цхьа гӀайгӀа мерз ду. Pour toutes ces raisons, je t'aime. Les nuits de l'exil, on était ensemble. Mon fils et ma fille, je te ressemble. Je suis orphelin quand tu n'es pas là. Pour toutes ces raisons, je t'aime. Je n'ai pas de médaille, je suis venu comme ça. Je suis de... Les bouquets de fleurs semblent dérisoires. Je ne chante plus dès que tu t'en vas. Du coup, l'amour parle encore de toi. Pour toutes ces raisons, je t'aime. Je n'ai pas de médaille. Шу массо а суна хьоме ду. Шу дийнахь ломаш йора, берташ хуьйцуш долара. Хеда, меда, Ахьмад, Мохьмад ду. Шу массо а суна дезаш ду. Мича гӀур со? Сан даймохк ма бу, элира бохура со. Летта яц цхьа микрофон. Асара, вига хьанана со, кхин цкъа а вига хьанана со, вига хьанана. ГӀатта вай Ӏуьйрена малхаца, массо а хаза гӀан хададий, берзинчу когашца бацала, Ӏуьйрена тхи дожош вигахьа, Наб йогӀу бахархой, маликахь. Ца шуна куьг лаца а, хьайцанна нийса со ваца ла, говдехьа ма-дарра мацаха. Боларна са оьгӀаз яхача, нана, со цӀа мукъане вигахьа, бовхачу меттара гӀаттавай, кийчъяхалеш тӀаьхьа а хӀоттавай, наб йогӀу бахархой, маликахь. Сайса ирир ю метака, де дохлуш делкъаьнга лестича гӀертар вац со лийча ма хаьа. Вигахьа нана со асара, нана, со бералле вигахьа, бовхачу меттара гӀаттавай, чехалеш тӀаьхьа а хӀоттавай, наб йогӀу бахархой, маликахь. Вигахьа нана со асара, нана, со бералле вигахьа, бовхачу меттара гӀаттавай, чехалеш тӀаьхьа а хӀоттавай, наб йогӀу бахархой, маликахь. Кхузахь вай тахана гулдалар бахьана, вай къоман къонах а волу Зелимхан сий деш гулделла. ТӀаккха тхо хӀорш массо а хьа а баьхкина хӀокхахь. Массарна дага а веа, шен ала долчо, цуьнца лаьлла белла, цуьнца хилла болу писателш, цуьнан накъостий хьа а баьхкина, и дага а воуьйтуш, тхан суьйре дӀаяьхьира кхузахь. ТӀаккха мича-мичара хьеший бу вайн баьхкинарш тхуна? Кхузахь, делахь, хӀокху Европе массо а меттера бу аьллара, хьеший бу баьхкина. Францера а бу, Бельгера а бу, Голландера а бу, Германера а бу, хӀокху Австрера а бу дукха хьеший баьхкина. Дуккха хьеший дона, совца йиш йоцуш хьабаьхкина, шайн генара хиларна дӀасабахана бу. Кхечинца вайн ала хуур доцуш, кхечу пачхьалкхашкара кара а бу кхузахь баьхкина хьеший дона, дукха хьеший баьхкина, дукха нахана дагахь а хилла Зелимхан бакъдолуш. Зелимхан дагалацар, ша дагалацар, дагалацаран барам дӀабахьар муха хийтира? Делахь, хӀокху накъосташца, цуьнан накъосташца чӀогӀа дона, леррина барам дӀа а бихьи. Хаза дешнаш шен Зелимханах лаьцна, и тхуна хаза а хета, и цунах аьлла нахана дагахь волуш. АллахӀ Дала цуьнан царний дӀакхелхинчеран а, церан а Дала гӀазот къобалдойла, везан Дела. Массеран а суьйре дика йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай. ХӀинца таханлера вай гулдалар бахьана Зеламхех лаьцна дийца гулделла ду вай. ХӀунда аьлча и хьакъ долуш нохчийн бакъ волу кӀант хилла дела. Дала декъал войла ала луур дара суна цуьнан. Дала ялсамане хьаша войла, цуьнан гӀазот къобалдойла, и ала луур дара суна. ТӀаккха вай гулдалар цуьнан мах чӀогӀа лакхара бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча иштта Зеламха санна болу кӀентий бицбича, вайх дан хӀума дац. Цундела Дала и Зеламха санна болу кӀентий ма эшабойла вай нохчийн махкана. Маршо бохург иза кӀезиг хӀума дац, цул деза хӀума хӀокху дуьнен чохь дац. Цуьнан мах бу чӀогӀа лакхара маршонан. И кегийчарна, баккхийчарна диц ца далийта, Зеламха санна болу нахех баккхий бейта. Иштта гулделла ду-кх вай тахана. ТӀаккха мел веанчунна кхуза Дела реза хила лаьара суна ала. Дала сий дойла Зеламхин. Цуьнан цӀарца, цунна гонах, цуьнан гергарчу нахана гонах гулделла ду-кх вай тахана. Дела реза хуьлда ладогӀарна.